Hey Hew. Iawn. Reit, so da ni wedi cael training session yn yr ofal bore yma, ail un, yn yr wsos wedi gwir, ynda. Reit, dim di bod yr hediad da i'r tîm, a dwi'n gwybod bod hynna'n rhwystredig i'ch tîm mwy na neb. Da ni wedi cael, dim achos di, cyfo man, dwi'n meddwl, cyn pob. Be di tîm adach di am sut da ni wedi chwarae rhesyma, pam di'r pethau am dim mynd yn dda, a generally atab yr Dwi'n meddwl, y criticism i ddigwyr? Wel, maen nhw'n iawn i roi y criticism. Ti'n meddwl, da ni wedi gwneud digon dda i'r clwb yma. A mae wedi bod yn siomedig. A fi sy'n rheolwr, so rhaid i fi cymryd y stick. Dwi'n iawn i cael pan da ni y clod pan da ni'n gwneud yn dda. Ond rhaid i ni cymryd pan mae ddim yn gweithio yn dda. So, ynddi mae'n ffrwstredig. Ti'n meddwl, dwi ddim yn mai'n gwneud excuses, ond da ni wedi cael un o ddau injuries i chwaraewyr allai gorau neu sy'n wedi bod yn profiadol. A mae hwnna wedi helpu. Ond, wel, cyfle rhaid ni sticio fe'n gilydd a dal ati. Ond, na, dwi'n deall frustration pawb. Fel ti'n dweud, mae neb mwy frustrated na fi, chwaith. Ond y peth ydy, dyn ni gyd i sieni. So, ond, weithiau, eria pethau dros y net, ddim yn helpu yn y ddau o chwaraewyr. Mae nhw'n barn nhw'n iawn, mae wedi cael cyfle i dod lawr i gael gair am ni heddiw. Ac i fi, mae nhw wedi troi fyny, so Rhaid ni feddwl be di agenda nhw weithiau. Ond, na, ti'n meddwl, dyn ni eisiau ennill y gêm. Ti'n meddwl, bob gêm dyn ni chwarae. Dwi eisiau chwarae efo mwy o hyder, mwy o passion. Ond dwi'n meddwl, hwnna ddim wedi bod yna. Pobl yn siarad yn dam, be dyn ni rhedeg. Hwnna'n nonsens. Ti'n meddwl, mae gyfnod ni'n stat i profi fo. Just yn pobl yn teimlo tyfu petrol ar tân. Ond, fel ti'n dweud, mae'r canlyniadau ddim wedi bod digon da. A Falle wnaeth y ddau wythnos yma gael cyfle ni sortio peth allan, siarad i'r bois, cael fewn i'r cae marfer, a wneud i mi bach mwy o fan nhw. Ac mi fydd wedi bod yn tair wsos, disad o nesaf yn y chwarae nesaf, fydd wedi bod yn tair wsos ys y gem yn y Aberystwy. Oedd y perfformiad yna, dwi'n gwybod dwi wedi siarad o'ch di amdano fo, a oedd o'n siomedig ofnadwy i wedi gwir ar y noson chi. Wyt ti'n meddwl ar ôl yr hediad, da ni wedi bod ar, bod y brec mae'r tair wsos wedi wneud ei ond i ni. Dwi yn, ond wneud y cyfnodau, ti'n meddwl, deud be yn hwnnw. Mae pawb arall wedi cael amser yma i fi ffysio neud pethau gwahanol, newid pethau os rhaid i nhw. Ond ie, ti'n meddwl, dyn ni wedi cael rei bois yn ôl o'r injury rwan, so gobeithio gen i dim bach mwy o cyfle. Ti'n meddwl, dyn ni trio dros y peth i gael chwaraewyr i fewn. Ni wedi seinio ddau ar diwrnod ola, a wedyn mae'r FA Saesneg wedi stopio'r transfers dod trwy. Un am chwarae dros dau glwb ac un oedd o'n tydi blwyddyn yn ei peth os oedd o'n methu dod y draws. So mae hwnna'n ffrwstredig. Ti'n meddwl, dydw i'n blaen nhw'r a cefn nhw'r i dod i fewn. So, dwi'n meddwl mae'n gyd yn gwybod hwnna dyn ni angen, ond dyn ni efo beth sy'n gynnu ni. Ti'n meddwl, os oedd hi'n byd wahanol o be dechrau blwyddyn pan ni bron iawn y pedwerydd ac yw pawb yn mynd yn pawb yn dweud y dda. Ond mae rhaid i ni pawb cael tu ôl i'r clwb. A hwnna dy'r peth pwysig. Neud o'n ffotos ato. Falle dyn ni wedi gwneud y dda dros y 3 mlynedd, 4 mlynedd diwethaf ers bod yn y gwneud yma, pan y Sean yma hefyd. A rwan mae'r expectation, dyn ni gorfod gorffen yn y 6 uchaf. Ac wedi mwyn wedi mynd i'n erbyn i dibu bach, ond ie, ti'n meddwl mae pawb yn gynnarfon eisiau gorffen yn y 6 uchaf. Ond neu ni dal ati, ti'n meddwl hwnna di peth, sticio fe'n gilydd. Ti di sôn am y 6 uchaf yna, a dwi'n gwybod cyn y gêm y Aberystwyth, mi wnes ti ddeud rhywbeth ar y camera, ac oeddech chi wedi dweud union un peth wrtha i wrth yr cynt, ac oedd o'n ei sens beth oeddech chi ddeud yn y meddwl i. Ond wnes ti ddeud, illa bod o'n un o pethau gorau sy'n gallu digwydd i'r clwb mewn un ffordd i ni pidio fo'n y top 6. Dwi'n meddwl, ges ti amser ar y camera i egluro beth oeddech chi feddwl. Ti eisiau egluro beth oeddech chi feddwl fan? Ie, mae'n bron iawn di setio fyny, cos mae'n ddau bod bod wedi rhoi criticism, ond na, beth dwi'n feddwl o hynny, gobeithio beth ni'n y 6, wel, yn gobeithio, ond dyn ni yn y 6 gwylod dwan, falle ni'n ennill mwy o gemau, a mae tîm wedi bod yn llwyddiannus o dod o'r chwechrau safle. Os fos yn y top 6, fos ni ddim wedi ennill gymaint o gemau. Mae ddim bod, the bottom 6 is better for us, mae ddim. Ti'n meddwl, os ni'n y top 6, fos ni'n planio mynd ymlaen. Ond weithiau, os ydych chi'n ennill mwy o gemau, mae'r confidence yn dod i fewn, hwnna beth fi'n trio ddeud. Dwi'n meddwl mae'n y ddau wedi neidio o jump on the bandwagon i gyrru cegau nhw. Ond fel di dweud, maen nhw wedi cael cyfle i dod lawr yma i trafod efo i gwyneb, ond maen nhw heb. So maen nhw'n deud lot amdano pobl yna. Ond fel ti dweud, beth mi feddwl yno, bottom 6, gobeithio gen i mynd ar hediag da, ennill lot mwy o gemau, a cael y confidence a cael pawb yn ôl i dod i'r clwb a eisiau bod yma. Mae teams eisiau just dod i gweld teams yn ennill,
Dwi'n teimlo barn ni wedi gwneud hwnna. Top six is always the goal. Ac falle top three yn mynd i Ewrop. Ond, ie, dwi'n meddwl mae pobl wedi cymryd o'n anghywir a maen nhw jyst eisiau, dwi'n mynd i allan, and I've got no problems os nhw eisiau fi allan. Ond mae'n rhaid nhw'n mynd rownd o ffordd iawn a dweud y gwir a jyst yn gwneud pethau fyny, hwnna ydy'r peth. Ond, ie, dwi'n deall frustredig nhw, ond be dwi'n dweud o bottom six ydy gobeithio dyn ni'n eich mwy o gemau, gyda'i gorffen saithfed, a wedyn mynd amdani fan'na. Ond mae'n mynd i bod yn anodd, mae'n anodd yn y gwylad yma. Dwi eisiau mynd yn ôl dipyn bach i'r transfer window. Achos, fel nes i ddweud, da ni wedi cael tri chwaraewyr i fewn. Da ni wedi cael Rhys Olin, Kai a Jonathan. Felly, da ni wedi cael ei mynd, Ryan. Un o ddau o gwestiynau i chdi ynglyn â transfer window ydy, i ddechrau, beth sy'n feddwl o'r hogiau newydd a beth sy'n feddwl o Ryan yn gadael ni trwy bod. Ac hefyd, sy'n chdi mynd trwy'r proses o faint o anodd ydy weithiau i gael chwaraewyr i fewn y mis Ionawr? Ie, mae'n anodd, dyn ni wedi seio Ryan Neal hefyd, gol geidwad, so dyn ni wedi dod o'r gedwar i fewn. Mae'n anodd, mae'n inflated wages yn January, sy'n meddwl ti a gael chwaraewyr i fewn. Dyn ni wedi trafod efo bob clwb yn y North West. Dyn ni mynd rownd y ligiau, dyn ni feddwl ti efo chwaraewyr a potensiol i chwarae i Gaernarfon. Dwi'n gobe bod y pobl efo i barn nhw bod mwy yn wedi dod i fewn. Ond ti'n meddwl, bois ni wedi wedi dod. Mae Ryan efo dipyn bach mwy o profiad na beth Tyler, so dyn ni'n gwneud yn well o fanna. Mae gymryd Cai sydd wedi chwarae i'r tîm second tier i Gymru. Mae wedi dod fewn fel cefnwr dde. Mae ganol dipyn o profiad efo hwnna, mae'n stepu fan iddo fo, a mae'n boi ffit, mae'n boi cri, mae'n boi lleol, mae'n Gymro sy'n helpu, so mae'n switio beth ydyn ni ti edrych am yma. Rhys Allen, Rhys yn fath o Daz bach newydd, falle ydyn ni wedi ffeinio, dwi'n meddwl mod i gael dim bach o cymeriad effwr y cae fel Daz, mae'n gymryd digon o cyflymder, yn ei roi o fo yn y gêm e-bos, ac ydw methu yn adlu, ydw braen nhw'n crio mynd ar y cae. A dwi'n meddwl bod ni wedi colli dipyn bach o'r identity o hwnna, o rhywun sy'n caru'r clwb a eisiau chwarae'r clwb. Mae'n y ddau, mae wedi bod yma'n dipyn rwan, da ni trafod efo bechgyn, a maen nhw jyst yn troi fo ni jyst i chwarae gyda'r rhan. Mae Rhys wedi dod â dipyn bach mwy o passion, a dwi'n meddwl ar un y ddau gweld hwnna, a gobeithio wneud hynny'n rhwbio dros y bechgyn rwan. Jonathan efo profiad, oedd wedi chwarae i Everton 19s o beth fel yna, ar y junior clwb, ar y chwarae 3-4 game ni. Oedd o'n briliant yn un, a na ddim wneud mor dda yn y bin y seintiau newydd, ond dwi'n gwybod pwy sy'n wneud yn dda yn y bryw pob tro, a wedyn mae wedi mynd i wlad arall i chwarae, ond mae'n nôl rwan, so mae gynnu fod i gynnu profiad ar y chwith. Ond y proses yn chwarae fe, a tri aseiniau players, mae'n anodd. Dyn ni wedi trio cael loans o'r lig yma, dyn ni wedi trio cael loans o'r gyda tîmau, pethau, a pethau sy'n digwydd ydy location a pres, a mae hwnna'n anodd weithiau. Ond dyn ni dal ati, ti'n meddwl bod chwaraewyr, dwi'n gwybod ti wedi gweld un o gael y ffôn yn deud falle bod nhw'n edrych mwy blwyddyn nesaf ar ôl i pethau setlo lawr gorffen i flwyddyn fyny. Dwi'n gwybod dyna beth mae pobl ddim eisiau clywed, cos mae amdan aros yn y gymryd a wneud mor dda blwyddyn yma. Ond rhaid ni parchu nhw, ac dwi'n gwybod yr expectations a beth sy'n medru digwydd i fi os dwi'n mynd ennill yma. So, dwi eisiau ennill yma. Mae neb eisiau ennill mwy na fi, no one. Ac os mae rhywun eisiau challenge fi, gen nhw'n dod yma i siarad i gwyneb. Na ti'n gwybod faint dwi'n caru clwb, ond hoffi ennill, dim bwys beth dwi'n neud, a dwi eisiau ennill. So, that is not a question that can be asked by anyone. Ond ie, job i ddim yn gymau hwn. Mae wedi bod yn difficult January window, lot o tîm wedi cael o, ond ni dal ati. Mae'n rhaid 10 game i fynd. Dwi'n hafu wersi o flaen ni yn y peth yma. Pawb siarad am beth sy'n mynd i digwydd. Dwi'n neb yn gwybod beth sy'n mynd i digwydd. Ac job fi a'r staff a'r clwb a'r cernogwyr a pawb ydy trio wneud y gorau i Gaernarfon. Gret. A wedyn yn ola, deg gobeithio dydd ag em i fynd, ond ar un o bryd, deg, da ni'n gwybod amdan. Be di disgwyliadau chdi a sut ti'n gweld yr hogiau yn troi gornol os nesaf ymlaen? Wel, mae gen i'n y ddau yn ôl, mae lot o players wedi chwarae efo injuries, does na ddim pobl yn gwybod amdan, sydd wedi patio hyn i fyny. Dy fi colli Fidel, oedd hwnna'n big loss iddyn ni, oedd o'r un yn edrych fel oedd o'n mynd i cael y goliau. Mae Dion yn ôl rwan, so wnaeth hwnna helpu. So wnaeth hwnna helpu'r garfan, dy ni dod yn un y ddau fewn sy'n fresh, sy'n dim bach mwy hungry a pethau sydd wedi dangos hwnna
un o ddau bechgyn, dyn ni'n cael lot o trafod ar y bechgyn, dyn ni'n bod ar y cae ymarfer lot mwy. So gobeithio wneud hwnna roi dymyn bach mwy o hyder iddyn ni, a delio fi un o ddau o ffordd dyn ni'n chwarae, a ffordd dyn ni'n poach games o beth fel yna. So dyn ni'n clear the air fan'no, a mae wedyn ni fyny i ni sotio gyd allan, ond mae pawb eisiau'r un peth, y cefnogwyr sy'n cwyno, maen nhw eisiau mynd i Ewrop. Y bod sy'n cwyno eisiau mynd i Ewrop, a management team sy'n cwyno eisiau mynd i Ewrop, y chwaraewyr sy'n cwyno eisiau mynd i Ewrop. So dyn ni gyd ar ôl yr un peth. So be rhaid i wneud rwan ydy cael at ei gilydd, gael y siarad yn ei wedi, a wedi'n sticio at ei gilydd a mynd allan ar y cae yna a perfformio. Hwna ydy peth bwysig, mae rhaid i perfformio a torchi llewis i fyny. Tyma, dwi bob amser dweud, hwn di un o'r clwbiau dwi beth di bod i. Tyma, y strange fath y clwb o colli gêm ar y bin seatio newydd a pawb yn clapio ni ffwr. Just oherwydd oedd y bechgyn yn rhoi y badge ac y gwisgo'r Cris a di wneud yn iawn. A dyna cwbl mae'r cefnogwyr isio. A dyna beth ni'n tri yn ystoli ar y bechgyn. So, gen i colli tîm y gwell ni, os dych ni'n torchi llewis i fyny a chwarae am y badge, hwnna beth di'r cefnogwyr isio. So, dwi'n cofio colli gêm Newton a 300 o bobl yn lockdown around y cae, just yn diolch am cael y cyfle beth fel yna. A dyna beth rhaid ni dod yn ôl. So, y cyfle mynd i Scotland, so mae y cefnogwyr yn y taran a cael drink efo nhw wedyn a meddwl beth ond olygu iddyn nhw. Rhaid ni ti dod hwnna mwy fewn i'r bechgyn eto a gael nhw gyd yna. Dydy'r tîm ddim wedi newid lot o blwyddyn diwethaf. So, dal ati di peth neges dwi eisiau dweud mwy na ddim byd.